Nadi chini swi kwchak. Borokni mangso bekereng kotorma tubui oro hakor khurui phobwi tongo, bukhuk bai ha phobwi tonkha. Yakung bai hakor khurui se. A hakoro mangso bekereng kotorma. Abo hakoro phobwi takhe bukhuk bai phobwi tonkha nahadi ka. Bwswk buji gwnang borok hai. Pa, pa, ma swirok se mwswk buji tongkhe borok tangwi kwrwi tongna ba na. Chini borok o swi se phan sing ye. O swi se chini borok swlai si tong su nahadi. Chini ma bazar gana bwla chokmani. Hwnkhe eko borokni mangso kotorma tubui oro hakor khurui sere yakni yakni hakor khurui hakoro mangso wahan daui se takhe bukhuk bai phobwi tonkha eko buino nana kirijakmani chana kirijakmani nahadi. Naitong dangno no phunuk tongo. Chini katu, chini swi kwchak. Nahadi eko. Kuchuk khe phobwi rikha nahadi. Bolok khe kari chanai ta. Botwi khe mung phobwi chao. Tini waisa ya ang nongno phunukjak ya ta. Tini ma phunukha mangso khe hakoro phop sikha. Ang ulo uthok phuru nongno phunukgano. Wahan bekereng kotorma. Kaisa. Bapare. Nahadi. Swi se mwswk buji gwnang chalak. Kaisa. Lete petang khate eko nahadi eko. Omo oro o mangso dajak o kagos o. Oro mangso chujak. Abo buini da wngkha, samni bo wngkha. Phiramo kagos bo akhe bo bangkharwi chumani, eko oro mangso bophon kwlaijak se tongkho eko. Norok bisas ta glai eko. Oro bo, o kagos bo akhe bai sera bangkharwi twi phai bo. Takha abono eko motom su chai tongkha ta, a bekereng bwsano. Eko nahadi, kwlai rikha. Kaisa? Nahadi, chini swi kwchak hai marno. Hambai narwkha swk nang sitwng eko salak tongkha ta khe aro bo. Abo bai chujakno tubui hao phobri o hakor. Hambai nai tongdi chini kwchakno tei phunuknai kwchak.